Mangetigirea nina kuti ineyo Everon Chimulirenji executive yose ya imenali kuna ya TVP awose mamemba ati sigi tuwambire disi governor wose kusuwese yose mene itina yokunako wose amangoda Chimulirenji wambira lero kajoka ku TVP tapita kuyoti Bali ditu kodi wakana kodi dua muleno tesi na mabezodi kubuli mabe nakakuya mutuma muonesa jina yake udati uli dua mamuna sibagira mamba UDM kuna kwa nipini zake ready siko mwambe taino kuna meleke ulemu wana watu wakulu President Ajipani cha UDM Dr. Daliso Kabambe amene muli pano bwana kule mwana ndi ngakagone ndi njala ndipeleke ulemu kwa maya kunyumba mayi Judith Chimulirenji ndipeleke ulemu kwa Vice President Ajipani cha UDM olemekezeka bwana Salambula amene ali pano achimwenanga akalekale Mbega solemu ndakoti bali agwana zikisekera yake atu alipo pano mlandire ulemu akula ose agwisi mlandire ulemu alito no governor ndi komiti yanu ndiyane ulemu bwana Suluma ndi komiti yanu mlandire ulemu ngati district governor atu so district amene bwana mozera amene agone ndi bwana lero ndi akususi governor ndi komiti yose ndosakatuka chiro mbuyomu mlandire maulemu wanu ulemu wakulu wapiri upite kwa senior chief muyatu ya ikulu Igosi Njolomole amene akuyimiridwa pano mulandire ulemu mulemuso upite kwa magrupu athu amene muli pano makolo anga ndi mafumu onse amene mwachitira ulemu msonkhano umenewu azathu a business amene so muli pano ama open fair ama chalichi mulandirenso ulemu ndi apulanta yochepa chifukwa msonkhanowu ndangokhalira mwali msonkhano ngwa bwanawo choyamba kufuna nilengeze ndisadalengeze chifukwa chani ndikulengeza ndifuna kulengeza kunena kuti ndikwazanga osati bibi amene muli pano amene mwabwera pano osati akuno mundivomereze koma ndi amandali nena khani ineyo ndine Everon Chimulirenji mwana wanu obadwira kuno amene ndapanga zitukuko unafuna safune ndabwesa kuno zitukuko zochuluka magetsi aweruka bano ndipo zinasira limene nalilimo ilimene lilimo chifukwa ineyo andero sira limene lilimo limene lilimo chifukwa ineyo kuna ndi mabridge akogere dochuluka amene napanga ineyo aba ndipo zinayi mabwera majini mabuloko ya baba kutana tipuzira aba namanga mabuloko awiri komaso nyumba yumira kuna Hilmas na mangati zinthu zochuluka kwambiri zimene napanga woswese kuno ndi mabanga mobwizana ndi makolo wanga ndawauza mafumu ali akudziwa akukumbukira ntabwera ndiwapo nawo zokuti ine ndili wang'ono ndimatike bwera kuphiko zinayi kuno ndimande kubwera tauni koma mmene ndikukulanga tauni ikutha kufa pano pala akapesi ndaka chikondo pano panalipo sangalasi koma panopa tauni ikutha koma kubwera kwa ine sinasiye mpando kuno ngati MP kuno kubwera magetsi pano pabwera tauni kuphiko zinayi sinabwera ndabweretsa kuno mmene nali papando kuno kunali construction mwezi mino nebolo pole mwezi magetsi pana kuno kunali kumalo kumene kunali dolo 1 inch ya dala kuneso wa dala so muona bwana ndakolekera kasinje fika paka ndege ine tawe lo pamene baba ndipenete ka ulenga kukuja bakinzi baja tikafuna utafike pano ninatabagala lo kia baba ile nabaga tikajoka mboma zinavuta zitu sewuja watina baja ndi mishoni panopa ndikangolowa pa 6 September hapa kufuna sewujoke hapa upelekwa kande hai mene sema kufuta zitu kuti apewe workplace unabuza akule government kwa abende unatitanize titakambirana kutina kuti ayengeza kutoka madombole kuyenda mpaka kufika masiku magowa koma zinthu zinayibuda msanga tolinga yanga tonena kuti dera lino tidukule osati kuti ine ndibe zochino zoyenda mabulado zoyenda mapezi sizimatikhudza
ine timaona kuti munthu amene akuvutika kumudzi athandizika bwanji. Zimene zimandikhuza ine ndi zimene zozo chifukwa chakuti dziko linolo tikamabadwa chonchi tiziona kuti talipeza lili levulo yanji. Tikamamwalira zaka zimene Mulungu atipatsa kuti tikhale ndi moyo tidzalisiye kuposa mmene tidalipezera. Kuti ana athu akasangalale. Anthu ambiri akubwera kuno kufuna maulindo akaopeza athawira kutauna. Koma chofunika nchakuti tigwirane manja tikonzederana. Tisindipita kutali kwa madiplomet anga kutoya mapero ndi mapero ayi sakudziwa zimene ndachita. Koma ndakhala munthu wokhulupirika kwambiri ineyo mu chipani cha DPP. Ndipo singaime pano ndunyoza a president a DPP. Singaime pano ndunyoza munthu wina ali fine ndibe ndani ondizonda alipo bene ndiba mamanzo. Koma ndine wodabwa chifukwa kuno ngati anthu muli pano simunadziwa DPP chifukwa cha ino. Chifukwa cha ino DPP ndayipita chino zakatochuluka koopsa kopande wola kuika china kiliyonse. Kapera takhala monga ngati imene timakhalira kuchipani zabwino bwino mpaka ndinafika bene nafika pati. Ineyo pa size yangayi ndakhalapo ka district governor, ndakhalapo ngati David National Organizing Center wa chipani cha DPP, ndakhalapo campaign director dziko lonse la Malawi ku DPP. Panopa mmene ndikukula panopa ndine mulangizi wa president a professor Azabira Mutali. Mmene ndikukula panopa. Now, koma ndachoka ndikuwapa kuti ndikulengeza chifukwa chani. Sinalabo chilichonse Mulungu ndi mboni. Osamira paka uko waine awaule ndi Mulungu. Hapo zobwezera ndilibe koma ndipaka zitukulu kuti ndikubelera kukhala MP pa 6 September tikukuledera lilolo. Basi pano songira inazo ndipo wala liba afuna safuni tiba kazimele tifanya kuti tufunedera disite kata kwa wako waki ndukugoyo wa economy na milani pano mwana ndiyo pataka zikakuti kwa ya zatu auditi dikisane akafuna za wako kwa TVB sina gani navumele tifanya tundele ni mwai wanga kwa na mbali 2 minutes ni mwai wanga utindele tifanya na madagwa ara maneno yake bile kana leo yemo magudu mungu kanianga adabwera tafuna ndisale kandi tiyari bwera ndisale ko bikisana muntu mulendo tudaba udaya awajoge komiti au komiti ajoge komiti disi kososi gamba na watu tilamu ambaka dabo akula kuipa tukanchosa mpo salamu kuiga wina ine na dada ndo kachipa but tete kashume ulikani si kwenda binauza dia kani za ndale sasuma tieni feo tubakiso ndale amina diba wina amina diba tsayo bene nchiro fanya fimbe njifuwa winayo tinabira nchiro paka leo linaye ndaje kwa bene baje naye paka zama ili ya ulikuwa kufuna udalita na kuliwonde tikapanga zama ili ya ulikuwa ulikuwa kwenda baje tinabira kumene kucha unakabezeka kuti takabeza maili ya 71 amene anatenga muntu amene kupikisana naye kilo kabeleka kumene kucha popanda kudziwa soko ngokomidi ya chipani kutabe naye achipani anandi kuti tikasume kuti aonyesera maili ya obera kutaba ngenda kuti musasume ine ndine mtondale sasume yayi tikwina then now kuti ndena nditete bile kumidzi tikasaka athamina kwade kuti ngawowa tikapeze tiyankhule nawo pa prime atativotere tinapanga zimenezo tinaenda kwa zinaenda kusaka kumaliza kuliko sikumaliza hapa napezeka kuti tabira kuma primary tikakupatikiza mavoti wose ndi mavoti anga dai 234 azanga au mavoti 48 tikapatikiza kuna ndiku musika tabanga zimenezi yenda kala miezi miwili mwezi winawo kubera kana adai balikani azano wajati chinako munabera ambira mimi muri bana munali background ganda kemwe para hizo bera kisako para hizo bera ineyo mimi mundu wenera singabere kisako ni magova hivi ndibe kisini muziki sisi ngabere kisako ndene nani la kuti ayi zakalabaji wona kani mimi wenera acha bwe tinani mukabalukira kulonde tutamita kuna mabulai male akatira mpule bipangazi kulebera kumene kunja kuti ndilemo holo ananduza kuti uya ino simulomo holo pa kuti nada nadi message kumaya pafuni kalata kulebera kujibali kuti kali kisako yalo yesirende gwino ndenkuja mukabanga kisako nyino kwanza kalowa naula kuti zachibali then nango nyamuka natira kuti longo ku high court ndakatenga injunction kuti ineyo sindikumvetse simeka njirika chifukwa tayo saidi nalipo masaulaza kwembana nawo ati kutatapita kunja tsika mbana pafoni milandu ndeine nanena kuti aya zine sizonde ndapita kukotulana tauzana anthu awapanga asiza bwino atadzanduzira kukotulana chani
ndia kota anena kuti majaji anena kuti tikumane pa 18 June pa 18 June pasana kwade anthu aja anatengana amene azanga ofuna mpando anatengana kuti kwanza kanova kumakozana kuti mawina ndi inuyo ndi amene mwine chipani cha DPP mukuona amenewo ndiye ine taiva khandeke ndani okay napita kwa lawyer kuti bwana ine ndifuna kuti mutanduze ndinani amabo kuti anthu akapanga izi koma pali chiletso cha ku court ndero ananduza kuti kuphenya malamulo talembera makalata kuti anthu amene akuluakulu kumene kuti amene kuti amangidwe ndendonse kunoko chimulirechi ngati mwana wanu makolo anu ngati mwana mmandidziwa palibe munthu amabalozi ndinakangana naye palibe munthu amene apamene nandikonzana naye ndidanena kuti sindifuna anthu akuchipani anene kuti chimulirechi wapita ku koti kukamangitsa abale bake kuchipani ku DPP ayi kaniyo nakayitseketsa kuti chabwino iwo akhale wowina ine ndikhale woluza ndinakayitseketsa nkhani ndipamene namboganiza ndimange baki kutakumana ndi gulu langa kukambirana kunena kuti ndiganiza kuti ndingoyima pandekha kuti siwazi ndikhala kuti ndikulimbanaso ndi munthu ndi timu yanga yonse inavomera ndipo anthu anga wonse DPP kuno kumalo kuno wonse ndikati wonse mumveni wonse anavula mashati fulimene lolo mpaka na lero ndiye popeza kuti mulungu salakwitsa amakukonza pena pake ukakhala kuti walakwitsa ndi pamene papezeka kuti UDF takumanizana pena pake tukambirana kuti ayi pena tere zikhoza kutere ineyo naona kuti ibe ndikhale kubanja ifa chimene chimachitika chakuti munthu ukhala ndi banja ndiye wamukitira munthu zinthu zonse zofunikira ndiye munthu yapezeka kuti wakupanga chipongwe ndiye chimwe umachita umachoka mbanjamo ukayima poteropo wena amene akuona ngati ndiwe munthu amabwera kukutola amabwera kukutola ndeya chala chifukwa choti zabwereka mafuno zivutika amambokutukwana ambuye akakhululukire ineyo kwathu kuno dziko la Malawi ndi malamulo amene limamulola munthu kuima MP palibe munthu Malawi muno amene akukhala ndi mphamvu zondiletsa ineyo kuima MP kulibe ndiye pachifukwa chimene chocho tikumwitha zina atsogoleri muzipaniki timapanga zinthu zimene timatukwanitsa mabwana wathu timapanga zinthu zimene tikuganiza kuti tikupanga zinthu zabwino munthu tikamatinena kuti pa ulenje wawo chifukwa chingoni sindigawane nyama imene sindinape sindimagawane nyama isalali osapa tizindikira kuti ndipe nyama iji asapha chibani uphenga amene ndikupereka lero munene atalwakiso munene kuliwamba kapena kuti kuuzimba sindigawane nyama tikunyama kuti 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 kakapha iwezateka zauli nanga nyama mukayipeza kumene kwa chingoni timatikupinika nyama simukakayipeze timagawane nyama titatapa tiyeni tigwire ntchito kaya ndikuipiye muku tigwire ntchito tathandize bwana kabambi amene akutsogolera kuti ndiwine kumadzanena kuti tipange zoterezotere tisakhala zero ndiye ine pachifukwa chimenecho ntakambirana ndi chipani cha UDM pa zokambirana zathu ndinanena kuti tagwirizana nawo bwanawa tagwirizana ndi chipani chonse komanso modzichepetsa kwambiri bwana vipi mundione ngati chimulirechi osati ndinakhapo vice president mukandiyang'ana chocho siziyenda bwino ifwa mukhalane manthu kuti mundikhandi mundiweruza mundione ngati Everton chimulirechi sandione ngati kuti ndakhapo vice president ndakhala pakumbuna mbirimbiri mboma ineyo ndakhaso mbiri kuchipani komano ndinotichepetsa kwathunthu pamaso pano kufuna ndigwire ntchito kufuna ndiwine ndikufuna kuti tiwine ndiye chifukwa chake ineyo ndaganiza kuganiza maphungu ndalandira kwathu enaso ndalandira zakale amene timagenda zidate pale wathu ndi malengo panopo olokhala unali ndikwiyo ololi ndikwiyo sungapitize zakwatimo kuvana redi chofunika kunena kuti tiye ndisiye zonse za mbuyo ife amene tinali mbali inayi kubwera ku UDM koma chokomera kwambiri chotena kuti chipani cha UDM tagwirizana kunena kuti ife amene ndikawina apo sinawine ndekha nawina ndanye matanga awiri makasa ndipo ali kwamba mbwera mwina mwaule mwaona takwera ali mwina mwenda wati pamene ndikubwera ku UDM ndikufuna kuti ndinene kuti awanda Sibanyoni Jacob Sibanyoni akuyimirira people zinayiona amene
ameneyo bwana president akuyimirira table sinayi wodi bwana Jacob Sibanyoni komanso nawina limodzi sulo mwezo sitinawina ngati makhansala awiri amenewa ndi bwana Manuel Changula amenewa bwana ndanyamata amene naenda nawo tidawina tonse landslide tinawina tonse imodzi ndezinachitika adasolesa mapepala wanga certificate yanga kukala tililako ma certificate asanga adatuluka koma wakulibe nde anafufuta kulemba amene akafuna ndikukuthokozani bwana mtsogoleri wanu ndi wamasomphenya mtsogoleri wabwino kwambiri umene mukumaona mavuto bana anu mwavomereza kuti anyamata amene tinawina nawo ngati makhansala anthu amene wawonso ayime ngati makhansala ayudera kwa chimene chocho ndikukondwera kwambiri ndinokondwa bwana ndikutumikirani mundidutse masana ndi usiku ine sindigona 24 hours ndimagwira ntchito ya ndale ndiye ntchito yanga pomaliza bwana sindinabwere ndekha ndabwera ndili buku la wanthu ndiyambire executive yonse pambire kusese governor agavana atabwerani angokwana bwana machidule agavana akusese atisi governor governor yathu akusese tatisika changu yangu fata hati chimulenji wa bidayeka nibili tikamenya game kumewi game uno ya takuliki akusese gava atisi governor amedina titajo kwa uku jukamba kamenda joka uku tieni akusese governor director of youth kaiba ndi my governance ndikamali jibani yose na jamula kani zake ndizibenezi ndia ena bana awandi bana kaje batonga ndisi governor watu awa ndi bana Dyson Masego kusese governor awa ndi mai Goliath Joyce Goliath ndi akusese governance uyu nyamara uyu ndi Kaiba Nkoma amene uyu ndi Dairo Vuvu bana akabawa ndi bana Tega amene kumusu ndi muli watu sekera watu komedia komedia yose ukizana na ngibano mamemba la rosa amene dabwera tikanya kuweka kwa bana ndoe unabanga mama video ni ababa wanajipoi bana bana soese unaona ruhusa na kwa wewe soese agula gumu timu ya bambo na banja jana kwa huko timu imeleo ina sebo ya imeleo badala ile kama una go ina jawi ni kama jawi wacha bana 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 mtamaye siza wanyu mwenyeji pali baba ndio mafuna ngo bana maona dua ndi kunogo ndiye dima kufuna ndibange digirea nina budi ineo evaluation chimuleji executive yose ya imenali kuna TVP awose maneba atizi ngwambe tisi governor wose kushoese yose mele itina yo kunogo ndiyo bose mambo ya chimuleji wapira leo kajo kwa TVP tabila kuyuti Kosose hilo nabanga ndale za kutumia wae kosose nabanga ndale za kufuta kwa mbili ndi mazoni akinaika ngati magrupu mafumu atali kwa magrupu tete then naika mazoni tangu hapa ndale kwa yama bana kunoko nkokungana kuno mazoni di kunoko pililolo ndi mazoni okwana na 11 kwa ndi mazoni kama na 12 kwa kuna ndi mlado kuna wake ndi kwa palikiza musuno ndi mazoni 16 mazoni kama na lingana maji kwa zoni kama na aimege amene wawa ndi magrupu page ni mani baji mulile njimalera kundale amene mama na au ndi kama amene kile mazoni kama na ngata kati ndi tayo kana wele
atamena kabwene kanosewa ineyo ndima kuma bwino bana bandale ndimanena kuti sati takala ndibale nali ndi anyamara ake ndamene wako 24 hours ndimalize kunena kuti azanga amene machokera kuphiri ambuya azikudalitsani nthawi zonse munabwera nthawi ija munabwera usiku munachoka kuno ndi usiku tama primary simunachita kiliyonse madzako mwa simunamwe munavutika ineyo ndikumandikhudza mtima mwanga koma ndinadziwa chinthu ichi 1 ndinakuwerengani ndikafuna kuti ndione chikondi chanu number 1 number 2 ndinakuti zinthu zija zimachitika pamodzi padzakazisanu lero mwabwera mwandipeza ine koma sikuna kukhumulwe mwabwerabe kuno zakhala naye kuti mwandipereka kwa dokota kabani inu mulambo yakudalitseni anthu akumusiku uno amene takati kuchita chitukuko tupangira zinthu limodzi amene mwabwera lero kuti achimlenje akala ndilidwa mwayenda ino mubwera pasi ambiri mwenda kwa pasi mwavutika kwambiri mtima umenewo musasiye ndithu zimatapitirizani tofunika ndipamene ndikupereka mayi kufunika mponena kuti dziko lino ndilathu dera linolo ndilathu palibe amene achoka ku Zimbabwe zakozali kuno kunoko kuti kutheke inuyo zimene tamba kuchite kazi izizi kufuna kuti magesi wena amene kugawa anachitolera uku achipita uku kuti zichitika zitapafurika tsogoleri woyambirira wamkulu bwana ndi president chifukwa ineyo nkakhala MP ndipita tukwa bwana akona nangane ndipaka zinthu pandeka iya yolemene nali ndimapaka zonsezi mapita wa president pali mavuto awati awa ndeko makopita kothera zonse kwa bwana kabana ndeife ngati anthu amene tifuna zinthu zisite amene tifuna chitukuko mavuto tuvutika nawowa tsiku limene likakwana voti yakuno ndiwonso situkamba zakuno koka matukamba kuti voti yakuno kuntchewu wonse kuno ipite kwa dokota kabana chifukwa ine ndifunisisa kuti ndimanena kuti bwana ndimayankhula pamembiri nganga manena kuti ndinakantha ndeya chonchite bwene ndalipo ine ndakafana uli mmodzi zimandipweteka chifukwa cha mavuto amene anthu amapeza ndimatamanga kuti kunoko zinthu zambiri zinasintha ngakhale anthu ena saona ndipo poti ndi munthu kusaona mmatenda imakwakhululukira koma nkhani chonena kuti tikuwoze dzikoli likhalira bwino ngati ufuna zinthu zisite tikapotere dokota kabambi ali pano bwana ndi mawu amenewa tifuna kozeni kuziko kwambiri kuti mwabwera mwandilandira ineyo ndine nyamata wanu ndikutumikira ntchito masana ndi usiku musandilenge kuti nakhala pachapa koma nene ndikufuna kugwira ntchito yochipani kuti anthu athu apatse chitukuko kukondera ambuya akudalitseni bwana